Kayong mga Ilocano, magnanakaw ng labong. Ay! For your information, excuse me with feelings and emotion, sulat tamatam itirabong, anak ko nam kada kami, nga Ilocano, agtatakaw tirabong, ay haangag paisaw, pakita ang karabong. Kuna manin, hindi kami magnanakaw nga kuna ti Tagalog ka, ganta Tagalog ka pay, sipat-sipating kanto pay, baka Ilocano ka mo ilang nga timang kan dito Isabela, kuna manin, dito na rabong, kitam nga nalaing ti rabong, dagita rabong, oray rabong nga kang kanayon dito'y ayam may kabsat, ay kami nga taktakawan, may kato'y tadurudurog pa yata, abot ti agong mo ta, numasalugsugan ti siit na, una manin si pating katanga si bibiyag, oray kalaglamin makalawas, ibagbagam nga rawot kami nga Ilocano ti rabong, mangga, narawot kami, wine, ngam no rabong, ato'y ti pakakitaam nga hangarawot ti Ilocano, iti rabong, tanga men, nagdadakkel pa dagiti nga rabungan, pagulis mi ti rabong ditoy. Kita na kitam. Kitam mulagatam ta mulaga mo nagganto ti saguna. Dayta rabong. Rabong. Ado ti pagalaan ti rabong ditoy. Saka excuse me with feelings and emotion ko na manen, hang kami nga agtatakaw nga Ilocano, tangamin ditoy ayan me. No sino iti agala iti rabong iso ti makin kanya. Agitakit nagtubtubo la dito igid ti karkaryan me. Kino agal-ala kami, matang kami magtaktakaw kabsat ti pagpakada mi mo, jay poon na. Una manin iyablat ka dito to ore kala, agbiladan to ore kala, agtulakak ti silit nga si bibiyag na kinamudra sipain kita. Una manin agtagalog na nga pilit dito no kasta ti bagbagam kanya me. No narawot kami ko mga Ilocano dayta hanga nagtubo daytan, naungel kuman kuna maninay magluluksawan yun ni Katuro bagbagam nga agtatakaw ti Ilocano, makitkitam dagita sanja dagita agkakarapuritak dita nga sanja umay kato ito uburing kato to ulom ti sanja nga nagdakalan ta lumad papurak-burak kan umay kato ito pagburarugan ka ti sanja ko na maninan maasarak kanya mga Tagalog kunam lano ka Tagalogan ka nga tumangkin kan tumaila nga Ilocano sanja na naluumain, naglawa na nga kasanjaan, 11,000 hektara na nga kasanjaan. Kuna manin pagtatakawin na kami, rabong nagtatakaw kami kung mga Ilocano, inala mi ajinwang dijayain. Kapami inlako, kuan isloterin, kuna maninin. Hanggang mi nagtatakaw ti rabong kabsat aso nga, handa kami nga pagtatakawin ti rabong. Tati Ilocano, no asino aji makauna, isuti making kanya jay rabong. Hami nga tagtakawin ti rabong ditoy, nakadado nga kilkiling ditoy na kasanong nagtatakaw kami kabisat ni murumur ti kiling dita. Kaya rabok tamatam.